Moja majka imala 11 djece, 7 brata i 4 sestre. Ja se dobro sjećam rađanje najmlađe sestre, kako se to vidite i kako to sam zapamtio. Stara je radila sve kućne poslove i tog dana je nosila lis za stoku, donela je kući i pred večer stavila je trpezu i stavila je jelo da se jede. Mi smo se okupili djeca, jeli, i jednog momenta se ona izgubila iz kuće. Izgubila se iz kuće i samo smo čuli plač djeteta. Ova stara tetka se setila odmah, izletila iz kuće, ponela je, to obično znam, srp da preseče pupak djetetu. I veoma kratko vreme stara dolazi i nosi dijete u kotuli, raši ili suki. Ova tetka je pomogla se to dijete okupa i da to dijete se stavi u kolijevku. Stara je na praktično parče slame pokraj vatre legla i na tom dijelu je završeno njeno bolovanje. Tako kažu, isparila je krsti. Krsti isparila to i sutradan je nastavila poslove kao što se ništa nije desilo.